フェッショナルな引きこもり、プロフェッショナルな引きこもり。はい、フェラーリでも止められる駐車場ということで、今日は津久井湖にあるゼブラカフェに向かいたいと思います。相模湖の手前、津久井湖っていう湖のところにあるゼブラカフェ。そのカフェは島田さんという方がオーナーで、建築家の方なんですけど、日常を離れたねカフェを作りたいというコンセプトで作ったお店なんだよね。まるで旅行に行った時に味わうようなさ、ちょっと違う空気のところで違う空気の場所に来たっていう、そういう瞬間、スイッチを入れたいっていうコンセプトで作ったお店で、もちろんコーヒーもこだわりがあって、もう深入りにしないんだね。深入りにすると全部苦くなっちゃうから、いい豆も悪い豆もみんな同じになっちゃうんだけど、浅入りから中入りっていうので、豆本来の酸味とか甘み、フルーティーさを味わってもらうっていうことで、基本的にはブレンドしないでシングルの豆で、単一の豆で提供するっていう。だからおそらくエスプレッソだけにこだわってないんじゃないかなって。もしかしたらドリップコーヒーとかそういったコーヒーも多く出すんではないかなって思います。であとはパンも出すんだけど、クロワッサンを出すんだけど、そのクロワッサンにもこだわりがあって、フランスの小麦粉を使ってるって言ったかな。でその小麦粉を使ったクロワッサンを毎朝その日の分だけ焼き上げる。で何よりもその立地が素晴らしくて、都会ではなくてね、この行きづらい場所なんだよね。だけどもオーナーはそんなこと分かってるのよ。道間違えたなこれ。東京から約1時間ぐらいで行けるような偏僻な場所にあえて最高の空間を作るっていうね。広い空間で最高の音響を整えたカフェを作る、広い空間で最高に居心地のいい場所を作るっていうコンセプトなんだよね。だから音響も真空管のアンプを使って JBL のいいスピーカーを使ってるっていう風にホームページでは見て取れた。でこれからはそういうねマーケティングデータとかね、そういったことを気にしないでバカなことをやった方がいいと僕は思ってるのね。でまさにそのオーナーの発してるメッセージっていうのがすごい僕の心に響いたんでね、ぜひ見てみたいと思って、で今日はそこに向かってみたいと思います。長いよね、説明が長いよね。ただ見てくれればそれでいい。こういう説明こそがうざい、ダサい、楽しんでみようよっていうことで Going ahead。I'm gonna go to the Zebra Cafe in Tsukui Lake.
that is out of Tokyo. Actually, it's in Kanagawa Prefecture. We need to drive over 1 hour from Tokyo. It's close to Sagami Lake, and this is Tsukui Lake here. You can see the Tsukui Lake shortly, maybe. But unfortunately, today there is big traffic for some reason in Chuo Expressway, so we use local road. Then here it's Tsukui Lake. We are driving on the bridge above the lake. Tsukui Lake. Tsukui Lake. The cafe where I'm going head, the name is the Zebra Cafe, is managed by the architecture. His name is Shimada-san. He decided to make the cafe where the out of Tokyo people can feel when people travel out of Tokyo and to the other country, people can feel the mood of other country living. That is concept of his. They serve the coffee as natural taste, not too much roasted, so light roast and medium roast flavor is so natural, the fruity, not too dark roast. 豆にごまかしが効かないはずなの。変な豆でもダークローストにしちゃうとごまかしが効くんだけど。And they also serve the croissant that they baked only the amount of the day in the morning. I like that his concept. So I'd like to have an experience to have a coffee out there. I'm feeling like driving in upstate New York. In 200 meters, turn left. もう着けますよ。I believe I like that cafe. I also like his concept. He never talked about marketing that things. Almost there. Many cyclists, many bikers. Oh, finally I got the sign over there. Cafe Zebra. I'll have the croissant sandwich. I hope we have a parking lot enough. Your destination is on the left. There we go. Parking here. ここに。段差もなくて安心して止められますよ。Now I'm at Zebra Coffee and Croissant.
スターがあって、そのロースターもかなりサイズの大きなもの。Oh, you know, there is Gaudi book because owner is architect. ありがとうございます。本日コーヒーのホットビーフチーズサンドになります。はい、ありがとうございます。じゃあその時落ちてからお願いします。はい、わかりました。 I ordered French pressed coffee. An pumpkin soup, croissant sandwich, pain au chocolat, and latte. Bon appétit. Taste it. Fruity. Fruity. Frutta. 食べるとこがいい。スープも美味しい。もともとこのお店は友人のイラストレーターである高瀬さんに教えてもらったお店なんだけど、高瀬さんはロードバイク乗るのね。だから多分自転車でここに来てるんじゃないかなと思う。中にはロードバイクを立てかけられるスタンドもあるのね。だからこれはすごく楽しい場所だね。 I also love background music. That's our boss, Bruce Springsteen. 柴田さん、あなたのメッセージ完璧に伝わってるよ。すっごい伝わってるよ。東京から実はアクセスのいい場所、そしてコーヒーもクロワッサンも相当美味しいし、何よりもね、ゆっくりできる、居心地がいいです。もしかしたらね、常連になっちゃう可能性あります。ぜひおすすめな場所。 You see, foreign forage. I'm not sure we are able to catch a fish in this lake. Maybe only bass. No trout, I guess not. What a gate. Why should I use this road? Such a cross-country road. Nobody choose this road. Turn right. How is it? Nothing? 600 meters. Turn left.何ここ？なんか素敵な通り。やっと高速道路に乗れました。I really enjoy the zebra coffee and going back to Tokyo.